Tu es la seule qui ait jamais compté. Cette phrase est vraiment putassière parce que si tu la prends vraiment dans le premier sens du terme, ça veut dire que tous les autres ont compté sauf toi. Tu es la seule qui a jamais compté. Sauf que, en réalité, ça veut dire tu es la seule qui a toujours compté. Et même si tu mets cette phrase avec une négation, tu es la seule qui n'ait jamais compté, c'est toujours pareil. Tu utilises le terme jamais pour dire toujours. Et après, on s'étonne que la communication dans les relations, c'est un bordel pas possible. Voilà, juste regardez juste cette phrase. Je tombe amoureuse. Encore un guépier. En quoi le fait de tomber, c'est bon pour toi? Le fait de tomber, ça donne pas envie, en fait. Je tombe amoureuse, t'as l'impression que tu tombes dans un piège, quoi, tu vois. T'es dans un énorme trou, et là, au fond du trou, t'as des espèces de piquets, comme ça, tu vois. Tu peux t'empaler dedans, quoi. Voilà. Je tombe amoureux, je tombe amoureuse, alors que dans mon esprit, l'amour, quand c'est le vrai amour, hein, pas genre l'attirance et tout ça. L'amour, c'est censé t'élever, en fait. T'es pas censé tomber. T'es censé t'élever, en fait. Donc, je crois que nos expressions, en fait, la langue française, elle fait tout pour qu'on se méfie de l'amour et qu'on comprenne pas l'amour, en fait. Il y a une arnaque, là. Il y a un truc. Je sais pas si vous savez. Qu'est-ce qu'on est beau avec ces putains de filtres. Si seulement je ressemblais à ça en vrai, ce serait super bien. Je termine avec un troisième sur l'amour. C'est quoi le mieux, à ton avis, entre dire mon mari ou mon époux? Vas-y, mets pause. Je vais te dire, moi, ce que je préfère. Je préfère mon époux parce que le fait de marier, quand tu regardes par exemple en juste les couleurs, le bleu peut se marier très bien avec le jaune, avec l'orange, avec d'autres couleurs. Alors que le fait d'épouser, ça sous-entend par exemple qu'une forme épouse parfaitement une autre forme. Par exemple, tu sais, quand t'es gamin et que tu veux faire rentrer une étoile dans une étoile, tu vois, c'est la complémentarité. Donc, on utilise beaucoup le terme de mari et femme, et encore, c'est même pas cool. Pour les femmes, on n'a même pas un terme particulier. T'es une femme, t'as des nichons, voilà, voilà, mariée, pas mariée, t'es juste une femme en fait. Voilà. Donc je préfère le terme d'époux et d'épouse parce qu'il y a cette histoire de complémentarité. Hein, tu fais rentrer la forme ronde dans un trou rond. Hein. C'est un peu dégueulasse. Voilà, je préfère le terme époux et épouse aussi parce que ça prend, c'est le même terme aussi pour l'homme et pour la femme en fait. Voilà, également. Je trouve ça plus profond, ça sous-tend l'idée qu'on a quand même chacun quelqu'un qui fait pour nous, qui nous correspond. Bon, après c'est dur de trouver quoi. Puis des fois tu crois que t'as trouvé puis c'est pas le bon et puis l'autre peut-être il se rend pas compte que c'est toi la bonne. Après ça merdier, pas possible.